Hej ljudi, tu Gamer Minka. Danas idemo u mini ljubki svijet. Ovo su nove videa koje ću naći drvo ispred kojeg sam se uglavnom spanala sad. Napraviti alate i naći sklonište. Zašto ovo dative? Zato što je dative. Moram se vratiti u survival, pa hajmo. A meni ljubki svijet, survival. Ne znam zašto sam bila u creative. Eto ga. Evo ga, uda bjebku. Kao što sam već rekla, ovo drvo. Napraviti alate i naći utočište. Mjesto za sklonište. Samo ako dočekamo noć morat ćemo napraviti krevet. Da, krevet ćemo morat napraviti i sada napravimo crafting table. To je to. I sada ćemo od ovog napraviti još ovoga. Pa ćemo štapove. Kao prvo mi treba meč. Onda ćemo još drveta. Nego be ja drveta još napraviti. Nisam trebala likovati. Znači, X mi treba. Hoe. Treba mi pickaxe. I to je to. Znači, vidite onu tamo pećinku. Idemo tamo. Ajmo. Danas sam malo sretna. Bila sam drugarica Haman cijeli dan, tako da sam sretna, uglavnom. Idemo 2 sa 2 tunel kopati. Vidite ovo 4. Idemo ćemo malo dublje, najvjerojatnije. I šta da vam kažem. Možda smo trebali 4 sa 4. Ja mislim da neću više kopati. To je sasvim dovoljno. Ovdje ispred ulaza trebam začepiti ovu rupu zato što će me nervirati. Gore sam vidjela ako da je creeper eksplodirao ili nešto. Vidjela sam da nije ovdje, ne, nije. Nema. Ne vidim niđe. Šta ti meni muvaš? Ne mogu naći ovce. Naćemo ih, ne brinem se ja. Hej, mogu napraviti kamene sad puze. Ej, sad. Nemam crafting table, tako da ću ići
tamo gdje sam onaj ostavila. Ova videa će biti obično 7 minuta. Neću duže snimati zato što mobizel ne podnosi više, ne mogu, znači najviše 7 minuta. Tako da ćemo najvjerojatnije samo 7 minuta se viđati po danu. Da vidimo. Treba mi jedan štap. Imam, ja mislim, samo jedan. To. Sad mogu napraviti keks. Jedna na kraju me je došla pozdraviti i da je ubijem. Haha. Zezam se. Muj tebi. Idem ovaj iron što sam našla da ga iskopam. Manji ga. Tri, 4. Lijep je ovaj svijet. Rako je rava, nema puno brda, ali ima puno drveća. Drveće bi se moglo skloniti, ali moram završiti video jer je... Neću da idem preko, ali vidimo. Moram završiti. Ćao ljudi, ja sam Gamer Minka, nemojte zaboraviti pritisnuti like i sub. Ćao!